Selamat pagi buat semua pensyarah dan rekan-rekan saya dan Puan Karina selaku pensyarah saya bagi subjek PKPK 3013 ini. Hari ini kumpulan kami yaitu terdiri daripada rekan saya di Union dan saya editing ini membuat persembahan tentang soalan 3 bagi tugasan pentafsiran keterusan. Ini adalah soalan bagi tugasan ini ya dengan menerangkan 5 isu atau cabaran yang dihadapi oleh guru pemilihan. Ini adalah isu-isunya. Yang pertama seperti kecenderungan murid yang tidak menepati kriteria, kekurangan intervensi awal, pengasingan yang tidak sesuai, ketidakcukupan personal latihan, pembinaan serta pembukaan yang tidak inklusif. Ini adalah isu dan cabaran bagi guru pemilihan. Yang pertama, mari saya jelaskan ini pencalonan murid yang tidak menepati kriteria. Ini adalah sebabnya karena guru dan pihak sekolah kurang memahami kriteria kemasukan yang sepatutnya, termasuk pengesahan perubatan dan penilaian formal. Kajian KPM menunjukkan ketidakpahaman guru harus berada terhadap indikator dan seperti saringan 3M, yaitu membaca, menulis, dan mengira. Dan kriteria yang dipilih dalam peraturan pendidikan yaitu pendidikan khas. Dokumen resmi dan penempatan berdasarkan kriteria seperti umur, fokus OEU dan kebutuhan saringan sering tidak dipatuhi sepenuhnya oleh guru-guru dan oleh guru. Sebab yang kedua adalah kadang-kadang murid yang dicadangkan berdasarkan persepsi subjektif tanpa saringan objektif. Rekod perkembangan murid tidak disimpan secara sistematik dan menyebabkan penilaian berdasarkan persepsi subjektif saja dan tidak melibatkan persepsi objektif. Ini adalah mengikut pengalaman dari pemateri guru di dalam kelas pada murid. Seperti tanggapan guru yang salah. Ini terdapat kecenderungan dalam kalangan sesetengah guru kelas untuk melepaskan bebanan dengan menghantar murid yang mempunyai masalah hingga laku seperti nakal, hyperaktif atau agresif ke kelas pemulihan. Dan murid ini mungkin tidak mempunyai masalah pengajaran dan yang menguasai asas 3M. Dan guru seperti tidak puas hati dalam murid tersebut karena tingkah lakunya nakal atau mengacau keadaan kelas, dan guru akan menghantar mereka ke kelas pemulihan. Sebab yang ketiga adalah masalah sosioekonomi yang ditafsir sebagai kecenderungan pembelajaran. Hal ini karena sebenarnya pelajar yang dari keluarga B40 yaitu pelajar yang miskin dan kawasan yang luar bandar seperti kampung, dan dicalonkan karena masalah sosioekonomi yang mempengaruhi pencapaian, bukan karena masalah pembelajaran sebenar, karena mereka kurang mempunyai masalah keuangan lah dari keluarga B40. Contohnya itu apa, mereka tidak dapat membekalkan berbagai bacaan yang diperlukan karena kos yang tinggi, sedangkan kos sara hidup keluarga mereka pun sempit. Maksudnya mereka cukup makan saja. Selain itu juga tidak memberikan kelas tuition kepada anak, tidak menghantar anak mereka ke kelas tuition karena yang memerlukan kos yang tinggi, dan kawasan pedalaman ini tidak mempunyai kelas tuition yang disediakan oleh guru. Ini adalah kesannya, penempatan murid tidak tepat menyebabkan intervensi menjadi tidak efektif, yaitu tidak berkesan, dan sumber tenaga dan masa tidak dioptimalkan
seperti masa yang dijadwalkan tidak sesuai dan tidak menepati kriteria. Ini murid yang benar-benar memerlukan PCC daripada panduan awal. Ini adalah kesannya. Dan ini akan menyulitkan keadaan pembelajaran kalangan murid pemula. Yang menyebabkan prestasi akademik terus merosot secara mendadak dan akademik mereka akan menjadi teruk. Ini adalah cadangan penambah baik ya, yaitu guru boleh melaksanakan ujian diagnostik standar hingga akhirnya membaca, menulis dan mengira secara berkala. Contohnya setiap 3 bulan bagi murid tahun 1 yaitu tahun 1, tahun 2 dan tahun 3. Selain itu, pihak sekolah juga boleh mengadakan mesyuarat penempatan yang melibatkan guru kelas, guru pemulihan, ibu bapa dan pegawai psikologi. Seperti kerja sama yang menyeluruh dalam kalangan warga sekolah, dan warga sekolah juga perlu mengambil peran tentang berbagai pihak. Contohnya guru besar di sekolah boleh mengadakan mesyuarat bersama pihak-pihak seperti guru dan ibu bapa mereka pada ujung tahun setiap tahun 1. Selain itu, pembangunan sistem rekod kepentingan murid yang konsisten antara sekolah. Guru boleh menggunakan AI, yaitu menggunakan teknologi digital sebagai pembantu dalam rekod perkembangan murid. Ini adalah untuk menghilangkan catatan secara manual dalam file karena catatan secara manual tidak konsisten. Ini adalah isu yang kedua, yaitu kekurangan intervensi awal. Ini disebabkan oleh kekurangan kebakaran dan sumber awal seperti kekurangan guru yang pakar dan sumber awal seperti melakukan ujian diagnostik. Yang kedua adalah usaha intervensi awal tidak mencukupi, khususnya di luar Bantar, seperti di kawasan pedalaman. Mereka tidak mempunyai usaha intervensi karena pilihan penduduk yang kurang. Yang ketiga adalah kekurangan pakar seperti ahli psikologi pendidikan, ahli terapi kedokteran. Ahli psikologi pendidikan ini adalah untuk menentukan mereka untuk masuk ke dalam kelas pemulihan. Sebab keduanya adalah lambatnya diagnostik menyebabkan murid lewat mendapat bantuan yang diperlukan. Contohnya murid sampai tahun 3 baru disediakan ujian diagnostik. Jadi tidak menyebabkan murid tersebut tidak sempat untuk mendapatkan bantuan kelas pemulihan. Berdasarkan satu kajian kualitatif daripada UGM, yaitu Universiti Kebangsaan Malaysia, menunjukkan ibu bapa yang mengenal pasti masalah seperti disleksia pada anak secara lambat, merasa tergilang karena rawatan atau intervensi sepatutnya intervensi yang dilakukan sepatutnya lebih awal. Mereka menegaskan jika ujian diagnostik ini tepat diperoleh lebih awal, kemungkinan tahap perkembangan anak dapat dibolehkan atau ditingkatkan dengan lebih baik. Kelewatan diagnostik menyebabkan tempoh intervensi tertunda dan membawa kepada kesan negatif kepanjangan pada perkembangan anak. Ini adalah seperti jembatan sokongan bagi keluarga yang punya anak yang mempunyai masalah pembelajaran di luar Bantar. Sebab yang kedua adalah ketiga adalah sistem intervensi awal seperti program 0 hingga 6 tahun untuk budak autism dan pembelajaran khas masa terhad di sekolah luar Bantar, yaitu di sekolah pedalaman, karena mereka kurangnya sumber dan kurangnya guru yang berada di sekolah pedalaman ini. Kesannya adalah karena yang lewat
diberikan ujian diagnostik terus kecil masa transisi ke sekolah rendah. Masalah sikap negatif dalam pembelajaran tidak diamalkan dari awal lagi. Nah ini juga penting menjadi lebih sukar di peringkat sekolah. Pesan yang seterusnya adalah prestasi pembelajaran menurun dan kurangnya motivasi seperti kalau mereka akan tidak minat dalam pembelajaran mereka karena mereka langsung tidak paham apa yang diajar oleh guru dan mungkin memberi beban emosi kepada murid serta keluarga mereka juga. Ini adalah cadangan selama baiknya yaitu perlukan kerjasama yang menurut antara KPN, PKN, pembangunan wanita, keluarga, dan masyarakat. Ini adalah memerlukan sistem intervensi awal yang sistematik yang dilengkapi dengan pakar berpemahaman tinggi dan mudah akses. Ini pihak-pihak ini boleh menunjukkan pusat-pusat intervensi awal di komuniti setempat. Ini adalah untuk meningkatkan kesadaran. Dan campaign tentang pentingnya intervensi awal. Ya, ini pihak berkuasa ini juga boleh menunjukkan penekanan data yang mendukung khas dari keluarga yang mempunyai anak seperti orang kaya dengan memberikan bantuan intervensi awal khas. Yang ketiga adalah pengasingan yang tidak sesuai. Ini adalah disebabkan oleh amalan pengasingan kelas seperti amalan streaming atau pengasingan kelas mengikut tahap akademik murid menyebabkan murid pemulihan dilihat sebagai kelas belakang. Seperti mereka akan dipandang rendah oleh guru-guru di sekolah atau rekan-rekan yang berada di kelas atau mereka. Yang kedua adalah stigma dan label. Ini adalah wujudnya tanggapan dalam kalangan sesetengah pihak bahwa murid pemulihan perlu diasingkan sepenuhnya bagi mengelakkan mereka mengganggu murid di aliran kelas pertama. Seperti yang tadi saya cakap, murid yang nakal. Yang ketiga adalah kekurangan pendedahan kepada pendidikan inklusif, yaitu model pendidikan inklusif yang sepatutnya mengintegrasikan murid berkeperluan khas dalam kelas biasa belum dilaksanakan sepenuhnya. Ini adalah kesannya, yaitu kesan pertama yaitu kesan psikologi, yaitu murid pemulihan mereka merasa rendah diri dan dilabel secara negatif oleh rekan-rekan dan juga guru mereka sendiri. Rekan-rekan mereka juga akan merasa rendah karena mereka macam akan dibully oleh rekan dari kelas pertama karena melihat mereka sebagai murid yang tidak berpengetahuan ilmu. Yang kedua adalah menghalang interaksi sosial, yaitu murid kehilangan peluang untuk berinteraksi dan belajar dari rekan supaya yang lebih berkebolehan yang merupakan satu keadaan pembelajaran yang mengesan. Yang ketiga adalah mewujudkan jurang, yaitu pengasingan mengukuhkan lagi jurang perbedaan antara murid pemulihan dan murid aliran perdana serta mewujudkan persepsi negatif terhadap program pemulihan. Ini adalah cadangan penambahbaikan bagi intervensi. Ini adalah menghapuskan pengasingan kelas. Ini adalah dengan mencampurkan murid yang berada di kelas hadapan dan murid yang berada di kelas belakang dengan tidak memilih murid yang mempunyai pengetahuan ilmu tinggi dengan pengetahuan ilmu rendah. Ini adalah dengan menghentikan amal-amal asing kelas mengikut pencapaian akademik dan selaras dengan arahan Kementerian Pendidikan Malaysia untuk mewujudkan persekitaran pembelajaran yang lebih serta. Ini adalah kerana mungkin murid yang mempunyai pencapaian akademik yang bagus, mereka boleh mengajar murid yang mempunyai pencapaian akademik yang kurang baik. Dan ini mereka boleh belajar sesama rakan mereka. Ini adalah teks yang dinyatakan oleh KPM, yaitu tiada keperluan untuk pihak sekolah mengasingkan murid mengikut tahap akademik. Sebenarnya kita menggalakkan semua belajar yang mempunyai tahap penguasaan akademik dan kelebihan berbeza dicampurkan supaya dapat saling membantu.
yang ini empat, yaitu menggunakan pendidikan inklusif, yaitu model pengajaran kolaboratif, yaitu co-teaching. Guru pembelajaran dan guru aliran perdana perlu mengajar bersama dalam kelas tertentu dengan tidak memilih seperti guru aliran perdana mengajar di kelas terbaik dan guru pembelajaran mengajar di kelas pembelajaran sahaja. Ini terutamanya bagi mata pelajaran bahasa Melayu dan matematik. Guru pembelajaran perlu memberi fokus kepada murid yang memerlukan bantuan tanpa memisahkan mereka dari rakan sebaya. Yang kedua adalah stasiun pembelajaran. Guru perlu menyediakan beberapa stasiun tugasan dalam kelas. Murid pembelajaran juga perlu mengikuti stasiun bimbingan khas bersama guru pembelajaran mereka, manakala murid lain perlu menjalankan tugasan sendiri atau aktiviti kumpulan. Ini membolehkan intervensi berlaku secara murid berlaku tanpa murid dikecualikan. Ini adalah bahan bantu mengajar berbeza, yaitu tahap. Guru perlu menyediakan lembaran kerja atau alat bantu pembelajaran yang berbeza, mengikut tahap kesukaran dan mengikut keperluan murid. Seperti murid pembelajaran dapat belajar supaya murid pembelajaran dapat belajar pada tahap kemampuan mereka, tetapi masih berada dalam kelas yang sama. Baiklah, kita masuk kepada isu yang keempat, yaitu ketidakcukupan personel terlatih dalam bidang pembelajaran. Ini antara sebab-sebabnya yaitu kekurangan guru option, yaitu negara kami sedang menghadapi masalah kekurangan guru terlatih yang khusus dalam bidang pendidikan pembelajaran. Jadi disitulah kami batch pertama untuk KPM yang melatih sebagai guru khas untuk guru pembelajaran. Ini telah dinyatakan oleh Nori ketika berucap dalam acara Kiwanis Malaysia Academy Symposium Rio tahun 2021, yaitu Malaysia menghadapi masalah kekurangan guru berkemahiran untuk mengajar anak-anak yang istimewa yang memerlukan pendidikan khas, dan beliau juga merupakan pengerusi Yayasan Budi Penyelia. Nori Tun Abdullah juga berkata, perkara itu merupakan antara masalah strategi kena pasti pakar pendidikan khas dan boleh disahkan oleh setiap ibu bapa yang menghantar mereka ke sekolah ini. Yang sebab kedua yaitu penetapkan guru yang bukan option, yaitu sekolah sering suka menempatkan guru yang tiada latihan atau minat pun dalam bidang ini, yaitu bidang pembelajaran yang tidak kami ambilkan untuk mengisi kekosongan hanya kerana perlu yang guru yang bertugas. Jadi tetap dia lebih suka macam ambil guru yang tidak bukan optionnya dan masuk je untuk menampakkan sekolah mereka berjalan seperti biasa. Dan sebab ketiga, ketidakcukupan personel terlatih dalam bidang ialah beban tugas tambahan. Sebab guru pembelajaran sedia ada juga sering dibebankan dengan tugas-tugas lain seperti menjadi guru ganti, mengajar subjek deras di kelas biasa atau memegang jawatan pentadbiran yang lain. Ini akan mengurangkan fokus mereka pada tugas yang hakiki, yaitu tentang pemulihan. Jadi apakah kesan-kesannya daripada atas? Yang pertama, kualiti PDP akan menurun sebab pengajaran menjadi kurang berkesan kerana guru tidak mempunyai kemahiran dan pengetahuan pedagogi yang sesuai untuk murid pembelajaran. Sebab mereka tidak dilatih khusus dan program tidak mencapai matlamat. Murid tidak mendapat bantuan yang sepatutnya, menyebabkan kadar pemulihan mereka menjadi perlahan atau tidak berjaya langsung. Dan ketiga, guru juga akan mengalami stres sebab guru yang tidak terlatih merasa tertekan dan tidak bermotivasi yang akhirnya menjejaskan prestasi kerja mereka.
Ini adalah cadangan untuk mengatasi ketidakcukupan peserta terlatih dalam bidang. Yang pertama, KPM perlulah tambahkan latihan guru dengan menambah pengambilan guru pelatih dalam bidang pendidikan pembelajaran khas di IPG dan universiti seperti UPSI dan institusi pendidikan sebagainya. Yang kedua, khusus peningkatan profesionalisme, yaitu menyediakan berbagai kursus dan latihan berterusan kepada yang berkualiti kepada guru pembelian yang sedia ada untuk meningkatkan kemahiran mereka dalam pedagogi. Yang ketiga, penempatan tugas yang jelas. Pihak pentadbir sekolah perlu pastikan guru pembelian ini hanya laksanakan tugas mereka yang berkaitan pemulihan bagi mencapai kualiti program. Jangan membebankan mereka dengan memberi mereka ajar kelas biasa. Jadi isu yang kelima, kemudahan yang tidak kondusi. Antara sebabnya adalah kekurangan peruntukan kewangan dari kerajaan bersangkutan, yaitu tiada peruntukan kewangan yang khusus atau mencukupi disalurkan oleh pihak sekolah untuk menaik taraf kemudahan kelas pemulihan. Dan lokasi tidak sesuai sebab kelas pemulihan ini seringkali ditempatkan di lokasi yang terpencil atau gunakan bilik-bilik yang tidak sesuai seperti store, bilik di bawah tangga atau kabin yang rusak dan sepi. Yang sebab ketiga adalah kekurangan bahan baku mengajar. Sebab kekurangan BBM yang menarik ini, yang terkini, yang ada link dengan teknologi menyebabkan tidak sesuai dengan tahap kebolehan murid dan membosankan mereka. Apakah kesannya? Pertama adalah persekitaran pembelajaran yang tidak merangsang, iaitu suasana kelas yang tidak selesa, tidak ceria, menyebabkan murid hilang minat dan motivasi untuk belajar. Kan mereka sudah murid pemulihan sudah lambat dan suasana kelas tidak memberangsangkan, jadi mereka akan lebih lambat. Dan ada pesan kedua, mengembangkan kreativiti guru, iaitu guru suka untuk menjalankan berbagai aktiviti PDP yang menarik karena kekangan ruang dan sumber. Ya, sebab tadi dah cakap ruang mereka lebih suka kepada bilik-bilik atau store terkecil atau di store bawah tangga. Jadi inilah akan menghasilkan aktiviti guru untuk membuat aktiviti. Dan ketiga, PDP menjadi tidak efektif sebab ketiadaan di faham bantu mengajar ini yang sesuai menyukarkan murid untuk faham konsep yang diajar dan menjadikan proses pembelajaran tidak berkesan sebab mereka pun tak faham. Dan apakah cadangan kepada kemudahan yang tidak kondusif ini? Yang pertama, peruntukan khas. KPM perlu menyediakan peruntukan kewangan khas kepada sekolah untuk tujuan penyediaan dan penyelenggaraan kelas pemulihan yang khas. Jadi bukan peruntukan yang biasa. Dan keutamaan oleh pentadbir. Pihak pentadbir berencana dan memberi keutamaan kepada penyediaan sebuah bilik belajar yang kondusif bagi program pemulihan. Dan yang ketiga, pembekalan bahan bantu mengajar yang berteknologi. Contohnya menggunakan peralatan dan bahan pembelajaran yang moden, termasuk yang berasaskan teknologi maklumat dan komunikasi seperti ICT untuk menarik minat murid. Sebab mereka sekarang lebih kepada media sosial. Dan isu terakhir iaitu kurikulum yang tidak fleksibel. Ini adalah sebab-sebab yang saya nampak paling kritikal, iaitu kurikulum terlalu tinggi. Sebab objektif yang ditetapkan dalam kurikulum sedia ada kadang-kadang terlalu tinggi dan sukar dicapai oleh murid pemulihan mengikut tahap keupayaan mereka. Dan sebab yang kedua adalah fokus kepada peperiksaan. Sebab sistem pendidikan kita terlalu berorientasikan peperiksaan, menyebabkan guru rasa tertekan untuk habiskan sukatan pelajaran berbanding memastikan penguasaan kemahiran asas 3M murid.
Jadi yang ketiga, kurang otonomi guru, yaitu guru pemilihan mungkin merasakan mereka terikat dengan kurikulum standard dan kurang ruang untuk mengubah suainya. Apakah kesan kalau kurikulum yang tidak fleksibel ini? Yang pertama, murid akan terus ketinggalan sebab murid tidak dapat ikuti kandungan pembelajaran dan terus ketinggalan yang akhirnya mematahkan semangat mereka untuk belajar. Yang kedua, kesannya pengajaran tidak memenuhi keperluan sebab guru tidak dapat merancang pengajaran yang benar-benar berfokus kepada kelemahan spesifik setiap individu murid, yaitu rancangan individu murid. Dan pada hal pemulihan terdapat fokus beralih kepada memulihkan jadi habiskan silibus untuk memenuhi orientasi peperiksaan. Jadi ini adalah cadangan untuk menyelesaikan masalah kurikulum yang tidak fleksibel ini. Yang pertama, penjajaran kurikulum. Amalkan penjajaran kurikulum yang benarkan guru untuk sesuaikan kandungan dan standard pembelajaran. Ikut tahap berupaya murid di setiap kelas mereka, sebab setiap murid tidak tahap mereka berbeza-beza. Berikan kuasa otonomi seperti memberi lebih kuasa otonomi kepada guru pemulihan untuk rangka dan melaksanakan pengajaran mereka yang fleksibel selaras dengan Akta Pendidikan 1996 yang benarkan pengubahsuaian kaedah dan bahan. Kalau poin beri kuasa otonomi ini tersedia berasaskan kemahiran, yaitu mengutamakan pentafsiran berasaskan penguasaan kemahiran murid secara individu dan bukannya hanya melalui ujian tertulis yang standar. Saya rasa itu saja daripada kumpulan kami dalam tentang tugasan ini. Terima kasih.